א גוטן טייערע אידן און ברוכים הבאים, welcome back בעלז צו צווישן אונז, number 62 מיט רבי יוסף זאב בראווער, גדול מרבן שמו, שלום עליכם יוסף זאב. אוי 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 הער שוין אויף. אוי גדול מרבן שמו. הייב אן נאכאמאל די recording. Okay. א גוטן טייערע אידן, ברוכים הבאים, welcome back בעלז צו צווישן אונז, number 62 מיט רבי יוסף זאב בראווער, גדול מרבן שמו, שלום עליכם יוסף זאב. Okay. יוסף זאב, גדול מרבן שמו. נישט קיין מושג וואס ער מיינט, אבער ס'איז ס'שמעקט מיר עפעס נישט, I don't know. Okay okay, זאל איך spend ן א האלבע מינוט זאגן וואס ער מיינט? אוודאי. Okay, so, ס'ווערן אויסגערעכנט די טיטלען, רבי, א תנא איז רבי, א מורה איז רב, כהנה וכהנה, יא? נאכדעם דא רבן, וואס איז פריער נאך, נאכדעם איז דא די נאמען אליין, האט מען נישט צוגעלייגט קיין שום טיטל, ווייל גדול מרבן שמו, זיין נאמען איז גרעסער ווי די טיטל רבן. ס'זאל שטיין שטייט עס אויף די ראשונים כמלאכים, אבער פשוט עברי טייטש, מ'נוצט דאך מליצות ביי אונז אפילו זאכן וואס שטייט אויפן אייבערשטן כביכול, יא, נוצט מען די מליצות אויף צעטלעך און אויף כרוזים, צהלי ורוני יושבת. כ'האב טאקע נישט ליב, כ'האף אז דער גרויסן אבער אויב דער עולם טוט עס איז עס okay, יא, פיקחא זימא יא, דא עפעס א שטיקל אויטאנאמיע מיין איך מעגן אונז האבן, נישט צו דארפן אריינברענגען טיטלעך דא, I mean. פארקערט דער זאגער, ברענג נישט טיטלען. מיין יונגל זאגט מיר אייביג אין שול. זאגט יעדעם איינעם רופט מען אויף מורה מורינו זאגט ער ווייס איך מיין like וואס איז שוין like איז די זעלבע זאך לאז טיטלען שטותים גדול מרע לאז די א גוטן יוסף זאב שלום עליכם. Exactly יעצט הייבסטו אן יעצט רעדסטו. Okay פיין. האלא פנחס how are you. ארויס cut ן ביז יעצט. ארויס cut ן exactly. שאלה. ס'איז א שטיקל אביסל א לאנגע שאלה. יא okay לאמיך עס פארליינען. איך בין א צוואנציג יעריגע בחור, ברוך השם מיט א amazing life, זייער א גוט לעבן אין יעדן הינזיכט. ער לערנט א גאנצן טאג אין א גוטע ישיבה, כלשונה א brand name ישיבה, און ער האט דערפון אסאך סיפוק, די ווארט tremendous pleasure, און חוץ די חוץ לערנען פרובירט ער אויך צו ליינען פארשידענע זאכן, און ער קוקט זיך אן ווי עמיצער וואס איז זייער פילאזאפיש געשטימט, זיין קאפ ארבעט פילאזאפיש, ס'הייסט אז יעדע זאך איז, ער ווארפט אריין א ספק, שדא בי נרגא אין יעדע זאך, יעדע זאך איז okay אפשר יא אפשר נישט, און okay איך לייג צו איך בין משער, יעדע זאך מיינט ער סתם א זאך וואס ער הערט אדער וואס ער ליינט אדער וואס ער ווייסט, anyway ווייל זיין concern איז אז ער ער פילט אז ער איז צו פילאזאפיש ממילא פארפעלט ער פארפאסט ער די לאמיר זאגן די emotional, ער נוצט די spiritual אבער ער מיינט מסתם די experience, די experience פון spiritual, so לאמיר זאגן די emotional חלק פונעם לעבן פארפאסט דאס הארץ ווייל ער איז צו rational. צו לאגיש, צו שכל'דיג. און זיין שאלה איז, טאמער ס'איז דא עפעס וואס ער קען טון אריינצוקריכן מער אין די חלק פונעם לעבן, די חלק פונעם לעבן מיט אינעם חלק ההרגש. און און ס'איז שווער, וואס איז די שוועריגקייט? ווייל ער, ער זאגט, ער האלט אז יעדע זאך איבערצייגעוודיג איז נאר עפעס וואס איז לאגיש אויסגעהאלטן, solid, און מ'קען עס טעסטן כ'שטעל מיר פאר ער מיינט מיט טעסטן, מ'קען עס טעסטן אפילו מיט לאגיק, צו ס'איז צו ס'שטימט שכל'דיג מיט היגיון. און בכל אופן זיין קשיא איז אז ער איז philosophically inclined, ער איז שטארק אין פילאזאפיע, און ער וויל וויסן, ער וויל א וועג וויאזוי צו אריינגיין מער אין עולם ההרגש אויכעט. נו יוסף זאב, וואס איז די וועג? ווי איז די טיר? ווי איז די שליסל? די שליסל מיין איך וועט זיין מיטן קודם גוט פארשטיין די קשיא. Okay. דו האסט פארשטאנען זיין קשיא? יא. און וויאזוי זאגסטו מיך עס איבער אין דיינע ווערטער? אין פשוט'ע ווערטער. א מענטש וואס איז זייער זייער rational, ער מ'זאגט עס ער וואוינט אין קאפ, יא, און ער וויל אויכעט experience ן מער די emotional חלק פון לעבן, מער לב, מער רגש, און ער האט א געוויסע, כ'ווייס נישט אויב די ווארט blockage איז די ריכטיגע ווארט, אבער בקיצור, די שוועריגקייט דערמיט איז אז זיין זיין אופן פון טראכטן, פון experience ן די וועלט איז מיט לאגיק, און מיט שכל, און מיט היגיון. יא, אזוי איז. אזוי האב איך עס פארשטאנען. מסכים? איך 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 וואלט געהאט צוויי options, סתם וואס איך option number two. וואס איך juggle אין מיין קאפ. Option number two איז צו use ן זיין, ער זאגט דיך אז איך פיל ווי איך הייב אן, איך פיל ווי, I feel that I'm missing out. So איך וואלט ווען אריינגעגאנגען אין די missing out, פון ווי קומט די missing out? איז די missing out אויכעט עפעס אזא logical rational זאך וואס דו realize סט? Like דיין social און spiritual life וואס דו וואלסט ווען געוואלט האבן איז א זאך וואס דו קענסט זעהן, מסביר זיין, פילן? Okay. פארשטייסט? כ'מיין פון ווי קומט די פלאץ? איך וואלט אנגעפאנגען פון דארט. אז ער זאגט אז ער פילט אז ער פארפאסט אין לעבן די מער So פון רגש'דיגע ווי קומט הארץ. די פילן אז דו פארפאסט אין לעבן? דאס איז אזא experiential זאך? דאס קומט מער פון דיין הארץ? דאס קומט מער פון דיין אנדערע part וואס דו געסט ווייניגער געוויכט כאילו, וואס דו געסט ווייניגער כבוד אין דיין Okay. סיסטעם? פון ווי קומט דאס? דאס איז מיין, דאס איז וואלט געווען מיין ערשטע שאלה צו אים. Okay. האסט געמאכט א חשבון עס שטימט דער וועג אדער דו פילסט אזוי? Exactly. און לויט יא. דעם וואלט געווען די צוויי options, ווייל איין option would be, קום לאמיר מיטגיין מיט די, לאמיר, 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 let's, let's play it out, okay? אויב די נייע געפיל וואס ער האט, איז נישט בעצם א געפיל, נאר עס איז עפעס אזא realization וואס ער האט realized אין זיין סיסטעם, אז ס'קען נישט אזוי אנגיין מיין לעבן, איך בין אייביג busy מיט rationalize ן אלעס. מיין social part אין enjoying life און מיין spiritual part פון enjoying life האט נישט דווקא עפעס א קשר צו די צו די זאך, צו די וועג פון אנקוקן. Right? So. דעמאלטס וואלט איך געארבעט מיט זיין rational part, ווייל ער איז א rational מענטש, ווייל ער איז busy אייביג אלעס איבערטראכטן שכל'דיג, וואלט איך אפשר אביסל recruited דעם שכל part, כדי צו, אזוי ווי מען זאגט, נעמען די numbers, נעמען די data, וואס פארלירסטו socially, spiritually, געפיליש, פון די מער simple זאכן פון דיין life. At the same time, by the way, option one און two זענען נישט צוטיילט, ווייל מיך איך וואלט געגאנגען פאר ביידע, at the same time, וואלט איך געזען צו איך קען אים באמת like slow ען down, און like וואס פילסטו יעצט? Like אויב איך וואלט אים געהאט אין די room, slow down, וואס פילסטו יעצט? די זאך וואס דו זאגסט יעצט אז דו miss ט out אין life, קומט עס דען באמת פון דיין קאפ? ניין, ס'איז עכט וואס דו, ס'קומט מער פון דיין feeling. יא, דו פילסט אז there is no point אין וואוינען אין קאפ, מען דארף האבן די הארץ און די body און די soul און די און די spirit, אלעס דארף זיין דא, אויב דיין נשמה איז נישט דא, אויב דיין הארץ איז נישט דא, אויב דיין גוף איז נישט דא, וואס האסטו פון דעם ווען דו קענסט נאך עפעס א תורה, נאך עפעס א פילאזאפיע, נאך א נאך עפעס א קנייטש. יעצט, אין אנדערע ווערטער, איז דא נאך א point וואס איך וואלט גע focus ט אויף, וואס סתם וואס איך וואלט אנגעמערקט, איך בין נייגעריג וויאזוי דו קוקסט אויף דעם, ער רעדט דא בעצם פון צוויי זאכן, פילאזאפיע און טראכטן rational, אז אלעס דארף זיין אזוי ווי evidence based און אויפגעוויזן, איז לאו דווקא די זעלבע זאך. אמת. אין אנדערע ווערטער, אויב איך וואלט געקענט recruit ן דעם פילאסאפישן חלק, וואס דאס איז בעצם א דריטע זאך וואס אונז האבן אפילו נישט גערעדט פון, אויב וואלט ער געקענט אויפווייזן, למשל פרקי אבות איז אויך א philosophy בעצם, יא? עס איז. אין א אנדערע מובן, פון די אנדערע sense פון די ווארט מיין איך. וואס define פאר די צוהערער א רגע די ווארט philosophy? און דא ווי ווי אונז האלמער דא אין די context, איך פארשטיי פון יענעם שאלה, מיינט די פילאזאפיע אזוי ווי מען נוצט עס געווענטליך, נו? די most simple וועג, וואס מיינט עס? Most simple וועג, א פילאזאף, א פילאזאף וואס פילאזאפירט, נו? וואס טוט ער? וואס מיינט ער פילאזאפירט? די וועג וויאזוי איך מיין אז דו רעדסט, זאג מיר צו איך האב עס גוט אויפגעכאפט, איז ער גייט אריין אין די reasons אדער אין די וועג וויאזוי זאכן ארבעטן, אביסל אזוי ווי science טוט מיט די פיזישע וועלט, איז פילאזאפיש, איז פילאזאפיע אין די spiritual וועלט? ניין. נישט פונקט, ניין. נישט פונקט, ניין. Okay. ווען דו ווילסט מיך מסביר זיין דיין philosophy, וואס האב איך געבעטן פון דיך יעצט? א טייטש אויף די ווארט. ניין, ווען איך בעט דיך, זיי מיר מסביר די פילאזאפיע פון פון זיצן צוזאמען און האבן א שמועס און מענטשן זאלן עס קענען אויסהערן. איך בין נישט דארטן, איך בין נישט קיין פילאזאפיע, ס'איז צוויי אידן וואס רעדן. ווי ביסטו נישט? איך בין נישט דארט. וואס פעלט דא? דאס גייסטו מסביר זיין, ווען דו זאגסט מיך וואס איז נישט, וועל איך פארשטיין וואס איז יא. ס'קומט נישט אריין, רבי יוסף זאב, ס'קומט נישט אריין. ס'איז נישט פילאזאפיע, ס'איז נישט lunch, און ס'איז נישט colors, און ס'איז אויך נישט שטערנס, און ס'איז נישט די לבנה. ס'איז צוויי מענטשן, איז אויך נישט פילאזאפיע. צוויי מענטשן זיצן שמועסן. בקיצור, דער איד רעדט פון פילאזאפיע, מיינט ער דארטן ווי מ'שפילט זיך מיט לאגיק און מיט היגיון, אז ס'שטימט מיט אזא שיטה און אזא שיטה, ס'איז אויפגעבויט על סמך זה מיסט, יא, יא, נו. אריסטו, פלעטו, להבדיל אלף אלפי הבדלות האבן געוויסע ספרים פונעם הייליגן רמב"ם, וכן הלאה, נו. Okay. איך ווייס נישט אז איך האב באמת געגעבן א definition פון פילאזאפיע, איך מיין די מערסטע וואס איך האב געקענט ארויסקוועטשן פאר די צוהערער. איך ווייס נישט מער ווי דעם. איז היגיון. נו. מסביר זיין פארוואס פילאזאפיע איז א זאך פארוואס. פארוואס זאל איך עס יא טון, פארוואס זאל איך עס נישט טון, פארוואס ארבעט זאכן אזוי. יא, מה חובת אדם בעולמו. עס איז זייער פארוואס, מה חובת אדם בעולמו איז זייער שטארק פארוואס, פארוואס האט מיך דער רבונו של עולם אראפגעשיקט אויף דער וועלט? יא, ס'איז א וואס און ס'איז א פארוואס, okay ני. ס'איז אמת, ס'איז א פארוואס וואס מען פרעגט מיט די וועג וואס, יא, מה חובת אדם בעולמו איז וואס דארף א מענטש טון אויף די וועלט, אבער בעצם באמת די קשיא איז. פארוואס בין איך דא? יא, פארוואס האט מיך דער רבונו של עולם אראפגעשיקט? okay, נו. איז דאס איז פילאזאפיע. so וויאזוי איז דאס אנדערש פון די זאך וואס ער בעט? פארוואס זאל פילאזאפיע און אריינטראכטן פארוואס דו ביסט דא אויף די וועלט למשל, יא, וואס דאס איז די פלאץ ווי איך האב ליב צו נעמען מיין דארשט פאר פילאזאפיע, יא, וויאזוי בין איך אנגעקומען צו איינשלינגען ספרי חסידות און איך ווייס אלע מיני whatever, אלע זאכן וואס איך לערן און אלע מענטשן וועם איך גיי, וואס האט מיך געברענגט אלס בחור צו אנהייבן הערן מיט א שטארקן דארשט רבי יעקב מאיר, וועגן זיין פילאזאפיע וויאזוי ער איז מסביר וואס דאס מיינט זיין א איד אין די היינטיגע דור, און ווען ער איז מסביר וואס רבי שמעון בן יוחאי איז, איך מיין עס האט זיך מיר געעפנט א נייע א נייע וועלט, א נייע זאך, און די זאך האט מיך געברענגט נענטער צו appreciate ן די simple זאכן, meaning איך האב אייביג, אגב, דער בחור פרעגט נישט קיין שלעכטע קשיא. ער פרעגט א גוטע קשיא און איך מיין אז אונז זעמער פארפארן אביסל. okay, הגם דו זאגסט גוטע נקודות. שטעל מיך צוריק אין track. יא. איך מיין אז א שאלה איז סאך מער basic און מער פשוט, אויב איך האב עס גוט פארשטאנען, אז א א מענטש וואס איז זייער זייער, ער וואוינט אין קאפ, דאס איז די בעסטע, אפילו לאמיר זאגן אזא מין זאך ווי אן emotion, א געפיל, ווערט אויכעט אנאליזירט. אה, ער פילט יעצט אזוי, ווען איינער פילט אזוי, ווען ער וואלט ווען געווען אזוי וואלט ער געפילט אנדערש, וויאזוי פיל איך, אבער נישט מיט די emotional awareness, נישט מיט די אז איך, נישט נישט אין יענע פלאץ וואס האט נישט עכט קיין ווערטער. קען איך אריין step ן? please. נישט experiential, נישט emotional. יא, exactly. נאר אין קאפ, אפלערנען. און דאס איז דאך exactly וואס די בעל שם טוב איז געקומען מחדש זיין. אויב ער פרעגט די שאלה פון מיך אלס חסידישער, יא, דאס איז דאך exactly די philosophy פון חסידות. קום אראפ, enjoy דיין שלש סעודות, enjoy דיין זמירות, connect דיך מיטן אייבערשטן פון יעדע מצוה וואס דו טוסט. exactly דאס. אויב דו דארפסט help און קענען accomplish ן די זאך. יא, און דאס איז די שאלה. יא, איז לערן ספרי חסידות. יעצט קומט לג בעומר, גרייט דיך אן אביסל, לערן אביסל זוהר, ליין אביסל ווער רבי שמעון איז געווען, און וויאזוי זיין טיפע philosophy פון זוהר קומט אראפ שפעטער דורכן ארי הקדוש צו לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה ביי יעדע מצוה וואס דו טוסט, און שפעטער ביים בעל שם טוב און אנדערע צדיקים, צו פשוטע שמחה של מצוה, דאווען מיט א טעם, גרייט דיך צו מיט א זיסקייט. כ'גיי דיך push ן יוסף ווער איך מעג. אדרבה. כ'גיי push ן. די אלע זאכן וואס דו האסט יעצט געזאגט איז זייער גוט, אבער די ביידע, די אלע זאכן קענען זיין סיי data און סיי experiential, לאמיך נוצן דיין ווארט, אזוי ווי ער שפירט עפעס, א איבערלעבעניש, יא? איך מיין אז זיין שאלה איז מער basic פון דעם, זיין שאלה איז וויאזוי טוט ער דאס וואס דו האסט יעצט געזאגט, אז נישט אז וואס די בעל שם טוב האט געזאגט, יא, זאל זיין נאך information וואס ער האט אין קאפ, נאר זאל קענען טון דארט וואס די בעל שם טוב האט געוואלט טראגן, האט פרובירט צו טראגן דעם מענטש, זיינע חסידים, האבן די השפעה. איך פארשטיי, איך האב דיך פריער אנגעפאנגען צו נעמען אביסל יענע area, קען זיין דארט נישט ווי דו ווילסט מער גיין. וואס איך וואלט געטון מיט אזא client אויב ער show ט אפ ביי מיך און ער פרעגט מיך די קשיא, יא, דא. ער איז דא און ער פרעגט דיך די קשיא. יא, אויב ער זיצט דא אויף דיין בענקל און פרעגט מיך דעם שאלה, וואלט איך אים ווען גענומען אין די שמועס, למשל איך וואלט אים אביסל אויסגעפרעגט אויף זיין, ווען ער ווען ער גייט אריין אין די שמועס און ער לייגט מיך אראפ, איך וואלט געזאגט, ווי מען זאגט איז די די שמאלע פארמאכטע קליינע story פון איך בין rational, איך בין פילאזאפיש, איך וואוין אין קאפ, okay? און ער וואלט מיך אויך געזאגט, הלוואי ווען איך קען ווען האבן די אנדערע מין לעבן, וואס איך וואלט ווען גענומען, וואס איך וואלט געטון איז, איך וואלט ווען גענומען אביסל, וועלכע אנדערע לעבן רעדסטו פון, קענסט מיך געבן א example פון ווען דו האסט געזען איינעם אדער ביסט געווען ביי א מצב, און as he would start to talk about that, וואלט איך, און איך וואלט געזען אז ער, איך וואלט געזען אויף זיין body language ער גייט אריין אין די experience, וואלט איך אים דארט אפגעשטעלט און איך וואלט אים גענומען אביסל אויף א experiential ride, אביסל וואס פילסטו יעצט, וואס טראכסטו פילט יענער מענטש, צו like why would you think אז ס'איז א, און פון די אנדערע זייט וואלט איך אויך געגאנגען אפשר אביסל מיט דעם אין די קאפ, while אויך טאנצן צווישן די experiential און די experience און די עבר און די הווה און די עתיד און די. זאך וואס ער experience ט יעצט און די זאך וואס ער וואלט ווען געוואלט experience ן, און צווישן די אלע philosophers וואס ער קען, ווער האט אויכעט געהאט א טעם אין עבודת השם און אידישקייט און בכלל social, וויאזוי ער לייגט עס אראפ, צו דו קענסט מענטשן וואס לעבן, וועגן דעם האב איך דיך פריער אנגעכאפט רבי יעקב מאיר, וועגן איך געדענק ווען איך בין געווען, ער זאגט ער איז א צוואנציג יעריגער בחור, איך געדענק ווען איך בין געווען אין יענע עידזש וויאזוי איך האב אנגעפאנגען like צו מאכן sense און צוזאמשטעלן, okay so ס'איז דא די מינע מענטשן, די מינע מענטשן, ס'איז דא די מינע ספרים, יענע מינע ספרים, די מינע מהלכים, יענע מינע מהלכים, לאמיר זען וואס איך קען אנהייבן מאכן דערפון איין זאך. eventually האט מיך עס געברענגט ביז וואו איך בין יעצט, אבער אנגעפאנגען מיין journey האב איך אויך אין יענע פלאץ. קען זיין איך האב עס אנגעפאנגען פון די פארקערטע וועג אפשר, I don't know, אבער איך האב ביידע אויך גע juggle ט א גאנצן צייט וויאזוי קען איך האלטן מיין קאפ די ברייטסטע טיפסטע אפענסטע פאר די philosophical part, okay, לאמיר רעדן, לאמיר נוצן זיינע ווערטער, און at the same time אויך באמת connect ן אויף די experiential וועג, יא, אין אנדערע ווערטער דו זעסט עכטע ערליכע אידן וואס קענען כל התורה כולה, נגלה, נסתר, און אלע מיני זאכן, זיי שאקלען לולב מיט אזא מין דביקות, ער נעמט ד' מינים און ער שאקלט לולב, יא, ער צינדט אן, ער עסט מצה, מרור, ווייס איך מיין ער גייט, טאקע וועגן ער נעמט דעם גאנצע philosophy און ער לייגט עס אריין אין מצוות מעשיות, אדער אין תפילה, אדער אין ספירת העומר, ווייסט, פשוט'ע זאכן דארט אריינלייגן, אריינברענגען די גאנצע זאך. יעצט איז דא, ס'איז דא געוויסע ספרים וואס זענען מער, ס'איז דא געוויסע משפיעים היינט וואס זענען אויף די זייט ס'דא מענטשן, ווייס איך מיין, ס'דא קונטרסים גליונות וואס דו וועסט עפענען און זיי גייען זיין all about די experiential, about דעם דעם bottom line מצוות מעשיות מיט א טעם, און נאכדעם וועסטו זעהן די טיפע וואס זענען בכאילו disconnected, און נאכדעם וועסטו אויך טרעפן וואס זענען. connected צו אנדערע חלק. יא, וואס זענען שטארק אין די קאפ, יא. מער חלק די פנימיות, די איבערלעבעניש וואס מ'פילט בשעת מ'. יא, מען זאגט מען זעט עס ביי רעבעס, משפיעים און ראשי ישיבות אויך. אבער איין זאך קענסטו זיין זיכער אז זיין פילאזאפיע האט אים אויפגעטון אסאך, ער איז געווארן אזא, ער האט developed א גוטן אידישע תאווה פון אויכעט וועלן קענען דעם טיפקייט פון די פון די חובת האדם בעולמו אדער די שיינע וועגן וויאזוי מען קען אנרופן די אידישליכע וועגן פון אדרעסירן פילאזאפיע און די מצוות מעשיות און די בין אדם לחבירו און די ווייס איך מיין טון א מצוה. פשוטע זאכן פון לעבן וואס די אמת איז אז סוף כל סוף 90% פון לעבן אויב נישט כמעט 100% פון לעבן דרייט זיך ארום די פשוטע זאכן, די פשוטע קליינע זאכן וואס יא מ'קען זיך שפילן דערמיט, מ'קען עס צונעמען און אנאליזירן ווילאנג די נשמה דערפון ווילאנג ס'בלייבט א נשמה'לאזע א נשמה'לאזע זאך וואס שטימט לאגיש 100%, אבער אונז function מיר נישט מיין איך די וועג, ס'איז נישט ס'איז נישט די natural state פון זיין, כ'רעד נישט פאר אים, איך רעד פאר זייער מענטשן וואס איך קען בדרך כלל. יא, די זאך וואס דו רעדסט, אוודאי, 100%. די זאך וואס דו רעדסט, און ער אליין זאגט עס אויך, איך זע ווי איך miss out אויף ריזיגע פראצענטן פון די לעבן, ווייסט איך מיין, איך זיץ מיך אין מיין פילאזאפיע, אבער דער עולם איז געגאנגען יעצט דאווענען מנחה, מ'גייט עסן שלש סעודות, ווייסט איך מיין, וואס וואס האב איך פון בלייבן stuck אין מיין ווינקל, איך דארף מיך אויפהייבן, אנטון מיין גארטל, גיין דאווענען בציבור, ווייסט איך מיין, כאילו, און עס enjoy ען אויך, און מיטזינגען און מיטלאכן און מיטשמועסן מיט יעדעם, וואס איז די point פון זיין disconnected? כ'וואלט געזאגט נאך מער, אפילו ווען, אפילו ביים ליינען א גוט שטיקל פילאזאפיע זאל מען אזוי enjoy ען די experience פון די, פון די היגיון שבו, ווייל ס'איז סיי ווי אזוי, די מענטש function ט סיי ווי אזוי, מ'איז driven ביי הרגש, היינט צוטאגס זיכער, מ'איז driven ביי רגש, אפילו די פילאזאפיע אויך. so דאס איז איינע פון די עכטע, like, פון די שטערקסטע תירוצים וואס אויב אונז האבן אים באמת געענטפערט היינט, האסטו עס יעצט געזאגט, דיין גאנצע פילאזאפיע וואס דו ווילסט, איז אויך די וועג וויאזוי זיין א philosopher מאכט דיך פילן. כ'קען אים נישט, אבער. אגב, איך פיל מיך זייער אומבאקוועם מיטן רעדן פון פילאזאפיע און philosopher, איך ווייס נישט רוב צוהערער זענען בכלל באקאנט. ס'איז נישט נוגע, ווייל נישט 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 נוגע, נאר דו רעדסט מיין איך מיט די נקודה אדרעסירסטו יא א גרעסערע ציבור ווי דו שטעלסט דיך פאר, ווייל דא די די זאך איז נישט אזוי זעלטן יא, די וואוינען אין קאפ, פאר כל מיני סיבות, ס'דא מענטשן וואס וואוינען אין קאפ ווייל מ'איז אנטלאפן פון פון אסאך pain, אין קאפ פילט מען נישט, okay, אין הארץ יעצט פילט האסטו מען. גע touch ט עפעס, יעצט האסטו גע touch ט עפעס, און און איך האב מיך אביסל איינגעהאלטן אנהייב פון די שמועס עס צו, איך האב עס אבער געוואלט אנרירן. וואס איז דאס, דו לייגסט עס אראפ מיט אזעלכע flying colors ווי amazing דיין לעבן איז און ווי דו ביסט מצליח צו לערנען אין דעם brand name ישיבה און אלעס איז ווייסט ס'פארט א באן אלעס איז בסדר און דו לייגסט אראפ ווי דו ביסט אריינגעקראכן אין קאפ און דו miss ט out, יא? איך אלס therapist I right away. צינדט זיך מיר אן דעם רויטן לעמפל פון וואס לויפסטו אוועק? כאפסט וואס איך זאג? די זאכן וואס דו האסט געזאגט, וועגן דו האסט געוויסע זאכן אין דיין לעבן וואס טוען דיך וויי אדער וואס מאכן נישט קיין sense אדער whatever, געסטו א לויף. Okay, I hear that, but what is that? And if you're gonna face that, אטאמאטיש גייסטו שוין אנפאנגען. Meaning, אונז קען מען דא אריינגיין נעמען אינגאנצן א אנדערע area, און אונז קען מיר אים נישט, אונז ווייסט מיר נישט, און ס'איז אויך זיכער יוסף זאב, יא, אז די די וועג וויאזוי ער לייגט עס אראפ, יא, איז עס טאקע אלעס א איך וואלט אים געוואלט האבן פערפעקט דא אגב אויף package. די line, איך וואלט אים געוואלט אז ער קען אריינקומען זאל אים האבן live וואלט געווען גאנץ גוט עס צו קענען ווייזן און א live פערפעקט וויאזוי package, מען עס טוט עס. שטימט, עס שטימט באמת, ער לערנט א גוטע ישיבה, ער איז א פיינע בחור און ער איז צופרידן פון לעבן, און האט א קאפ וואס שטימט מסתמא מיט די זאכן וואס ער ליינט און ער לערנט און אלעס איז פיין. און האט אפילו נישט פיינט דעם פשיטות און תמימות, ווייסט וואס איך מיין? ער האט עס ליב און ער בענקט עס און ער וויל עס. און ער פארשטייט עס. און ער פארשטייט אפילו און ער וויל אפילו וויסן וואס די זאך איז און ער פארשטייט אפילו וויאזוי אז ס'איז דא אזא זאך און וואס ס'מיינט. Exactly. קען עס מסביר זיין פאר א צווייטן. איך וויל צולייגן נאך א נקודה. דו האסט געזאגט אז רוב לעבן איז anyway פון דעם. פון רגש. פון רגש און פון passion, 100%. היינט צוטאגס זיכער. אבער איך וויל דיך זאגן איין secret, איך מיין די secret ליגט אין די ערשטע שורה פון זיין שאלה. ני, אז. איך בין א 20 יעריגע בחור. ני. א בחור אין די מצב ווי ער איז, like ער האלט יעצט א רגע פארן טרעפן life, יא מ'זאגט אזוי ווי פון עלטערע בחור ווערט מען א יונגערמאן, ער איז אזוי ווי like געב עס א קליינע דאס און ער גייט, די life גייט אים טרעפן אזוי ווי די רגע ער דארף חתונה מיט א מיידל און ער דארף האבן קינדער און ער דארף cover ן bills און ער דארף ברענגען פרנסה און ער דארף טון זאכן, ער גייט automatically אריינגיין אין דעם. און די סיבה פארוואס ער האט א hard time פון דעם, ס'איז classical בחור'ישע וועג פון קוקן, פון פון disconnection, פון נישט זיין, פארשטייסט וואס איך זאג? יא, אבער עס איז דען נישט דא בחורים זענען יא, כ'מיין, דו האלסט נישט אז די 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 variety צווישן מענטשן וואס וואוינען אין קאפ און זענען יא האבן וואוינען יא at least מיט איין פיס אין הארץ, כ'מיין איך מיין איך זע די mixture איז אפשר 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 ביי בחורים קען זיין ס'איז דא מער הגם איך בין נישט זיכער. איך זאג אזוי איך זאג איך זאג אזוי א בעל משפחה קען נאך אלץ טרעפן וועגן וויאזוי צו זיין אין קאפ אויב ער גייט דארפן נאך אלץ לויט זיין סיסטעם, יא לויט זיין internal סיסטעם גייט ער נאך אלץ דארפן אוועקלויפן, גייט ער נאך אלץ האבן א part וואס גייט אים drive ן towards אריינלויפן אין קאפ, וועגן ער גייט נישט וועלן face ן certain feelings אדער אזעלכע זאכן, אבער at the end of the day, א בחור איז לכתחילה אזוי אויסגעשטעלט, די בחור'ס לעבן איז אויסגעשטעלט זיך נישט צו טרעפן מיט די אלע זאכן וואס דו זאגסט אז ביי יעדעם איינעם איז עס common. איך פארשטיי. איך פארשטיי וואס דו זאגסט. בכל אופן, מיט וואס בלייבט מען איבער? מיט א bunch. מיט אסאך information. מיט אסאך information בלייבט מען איבער. וואס טוט זיך מיט די experience? זעסטו, די experience איז שווער צו האבן אויף די אויף די line. קודם כל וואס איז דיין experience while דו זיצט דא? כ'רעד נישט פון דיין און פון מיינס. כ'רעד פון experience מיטן E I D. Experiential. דאס קען מען נאר ווען מען שטעלט זיך אפ, נאר ווען דו שטעלסט דיך אפ א מינוט און דו ליינסט אליין איבער נאכאמאל דיין message און דו קוקסט אריין ביי דיך, like וואס מאכט מיך like רעדן פון דעם אז איך לערן, איך האב די amazing life אין every aspect, און וואס bother ט דיך אז דו, like וואס איז די important parts און ווי שטארק פעלט פון דיך די important parts, און אין bottom line פרעגט ער if there is anything I can do, יא, די זאך, שטעל דיך אפ און try צו אריינטונען און פילן און זיך אליין like איבערקוקן, like וויאזוי פיל איך באמת נאכן ליגן אין קאפ און ארויסטונען פון מיין חברים אדער פון מיין פשוטע לעבן. יא. Okay. So אזעלכע אזעלכע experiential און פילאזאפישע שאלות, אנדערע אזעלכע שאלות שיקט מען אריין אויף טעקסט אדער מען לאזט א message, דאס איז זייער ליב ווען ס'איז קלאר און קורץ און לגופו של ענין, און די phone number איז 347-766-3344. פאר אן experience מיט ר' יוסף זאב צו book ן appointment אין אנדערע ווערטער, רוף 347-470-8151. גרויסע שכוח יוסף זאב. שכוח פנחס. קאלטער.